Ciao, giovanotto. Ciao. Arrivederci. Lei è ancora fortunata. Ciao. Sì, sì, dai. Sì, lentamente. Sì. Ciao. Se uno ha